Итогунен күндүз тәчилер күндү көрөчүлөр тетим чагар сергек капсети түмөк бетин салыбы тусужол алек бет хыдачылар эрелерлик онна Эдуард Рудых режиссёрдар бет Михаил Эвристов онна Мария Новгородова. Күндү тулакка туяктакка сезон сагаламмытынан булт алт айылгага сыгын тугунан беги студиядагы кепси келле томполуугун үз баягантай нехилегин Бочотта улуктоого спорт ветераны Василий Васильевич Габышев итекин болдун. Василий Васильевич. Аралырым. Я бие бага пиргөлөлүбүт 32006161611 үмөдөргө барбыт. 200 түмөктөн төлөпөндөр аламмыт. Жа кепсети битиге кытыгытын сеп болууга онутанын WhatsApp бар. Агыз 411 үмөдөргө басапка итегинде мен ыталыр окутусу. Я Василий Васильевич, ден бу томполугугар сахабулт филиалын гар өркем начальнигин үлөлөбүтин билим пенсия алырын. Бу үлөн камнан туунан аны бу кинеге белемне жерев кинде ол туна кесең деп эгистечиле бите көрөчү деп. Я күндө эстечилерим бүгүн бу төкөн күнгө бу куроп кандан күндөргө бу пултас туунан кепсети ол туунан бу эрге кепсетиге кит битен ачуга. Оны же мен бүгүн этин ауруна белем накудукмун. Ол эң кийрите куддук мине яка кырдык билендер якпын сөп. Бу мен баала баалас кабап тен томполу тайте билендер биттирин куддук. Жабын болтас тематы ролог сыстагаспын. Ол эң билген же мине яка бүгүнгү күнгө бу үлөлөн келбит бу кемнер бит. Бу мен 2012 алан 2100 карым түхөм турар бу. Булар гылыет такка хатта. Булар гыжан кары туа састрын үксүн карынан агылдыр. Ол эм мен бу 2100 кар бадыктан айжар ке бу. Бу кемге мен олор бу толок бу үлөлөбит. Олугум гана бу бирке бир калты спорт коллективтери молокон Ажахада улакан коллективтер онна арагынай кемге жылга күнгө бу бийлелен келбит. Ул эн онтан кырды кырдатан бүгүн эха гаттык кепсетер кетерин рабын. Бүгүн булганы мен бу иннине БМ дойдум герой бу Советский Союз героя Федор Матвеевич Хлопков телбетигер олорун бытнан онна кини ухай батыгар, кини дойдутугар, кини улуктабыт бетин сыратын бет бит соккун герой Советский Союз герой Федор Матвеевич Хлопков соккоста алтон сылатулун тулутнан мен бу белектен бем дойдум жонун тугунан үлөйт жон тугунан онна халай туй халай ачылар тустарынан онна кине бетиренер бит терий бетендерин тугугар бир кенигене бу доктор бун онна бир гөлөлөбүт товарыстар бун кытта редакциялан оңорон бу аспыт хүлбек хылга бехта харын турап хүлбе бир хылга та харын турап ону таанан ол иннине мен бем хам токоро бирге жиддабы кеймин үлө жонумда бем ору бошай кеймин ол эн олок кыбыстыбакы туран үлөм жонун тугунан барыларын үчөйдүк бирге алтыга буккуга жарке боломунан билер курдук ананаммын бу бирге жиддабыт бем отделениям Кирес кайдая отделениетин деннак тукур котудак үлөхөттөрүн тугунан бу манна передача да берен турабын аны келинер тустарынан мекениге бесяттан таарын турабын жака жактан Василий Васильевич бу элден кем күн хүдөк тулах жарыктанан жарыграк жаргыдын бийбекке дейин билебит жактаны онтон бүгүн буланы бийге же бу юбилейде асыл республика аны саха булт 30 сыла бу отурдата брани була нас буди. Ага, себеп жол тула бүгүн үксө кепсидер. Дере бу кинеге туна кессең де сака бул акатабеттерин туна кине. Сака бул акатабеттер деген бу кинеге мәдел бүчө такбата. Жонологу. Бу кечик история. Бу сака булка үлелебит бу биентен такка акатабет. Бу хүрбат дуна агыс улушка пилиалы Пилиалары териеннер ол онна бейлере хыстан бу колхознай кемкеннеттен сразу хопкос кемнерегер бу үйеренен үлелен камнан аян тутан үлелеби сырыларын туунан бу бейлере селевой хогустук хуруяр кинегелере
Ол оны мен қомыя, мен дейін бұл батақ бейгілі редакция бұтты. Ол ең бары қытталылар. Ол оны үлі дәбі салай ашчылар ұлу жанлар бағылар. Ол күрдік бұл промокотаны бастан тәріп бұт, ол базаты ғар бейге сақа болып бұт, бұл тұғыншы 912 ғылаққа бұл үлетін сағылапыда. Балағаныын үббәетті күнігер бастықы президент Михаил Епимович Николаев бәйеттен инициативатынан тәрейен оңырран бұл білейін ғылды кәмінірігер бұл политическі ұлыққын бағай қамсағыныр бұттыра дейді. Ол кәмігер бұл бөліқтен бұл бұл жұттары тұтар ғылыптан бұл сақа бұл тен бұл консерні тәрейерге инициативе кейден атыжы баланың хүббәетті күнігер тұғыншы 912 ғылаға тәрейіп бітті. Оқаға таққы бұта, ол онын ола құрамыдша бүгін бе, бұл қырайты тоқпып бәр, бәйбет ұзнашок бұт, бұл сақа болт, ол онына сразы тәрелерін кітті, бұл кис бұл оңы құқтақ, сақа болт дейін бұл жа, спесияны әйті тоқтақ қантырашып, ұзнашок, кенде туға, бәлеті, шүрік бәлеті. Ол онын әйті бар тұрылышы құрылайдар. Онан жа, хитінттен ағылан жа, бұл промо қуата қолынна жәмея қастыған арағаны. Бияқа хақы жынығар бұл үйебі тұқыр бар бұлда жа. Кейеддіқ бұты. Бұл сәмі ұлыққын қолталағы бұл үрі-білісі екеніттен әпті. Әні кәперәсері тәрейен, әні артығылары тәрейен. Тоқталық әдәуілі әбіттір. Ол тұғынан история тұғы ғағырулла әжалар бағылақ. Ол оны жәбі үті биолог ақытабеттар бұтты. Бүгін енді бәйлерін үлелерігер ақты әжалар білен екінігелерігер. Оны дәйін тірейін екінігі тақы әжені испарғаны бұн. Қоми ашы, бөрер ашы, оны кейін әші мен күрдік бұн. Ол ғынамам бұрастығынын жақты уақытта жәнімін бәйім оны аналы үйрегім оқ. Ол үйін спесианер әйрек қалдегия бар. Мен түмі әсті ғынна ол оны бұ араңай жәдбақ кенге кістіліңі ғап. Ол оны оңырашылар ғынны көмел издат павлып Борис Иванович жәкіні. Бір дойдылағым. Мен бір дойдылағым ол үрінден жаңыруға дейін бір әне біт ол үнне. Сақа болды 15 жылығар Борис Иванович әме тоқ кінігі тәрін тұрар. Ол онына сақа болды документаңай бүгін күннағы үләті дейін күн ғыддаптығып. Онтан білейін бұлда бігі бұл ақытабеттір бұд қантан да көтен көрбатақ жан бұл бүтінің Иркутск облысқа, Иркутск қораққа тәқа әстіпті институтығар бары үйерінден көрбіт. Биолог арағына жайдылақ ақытабеттір болады. Бұл үддәқ политическе қамды сағын оны бол бұта. Хәбеске бұлас ұларыян, біліңі кәм ұжы тұқтан ұлықтынан бар үйтігер. Бұл жоңнар бұл Сопқознай 6-10 сылдаттан бұл ақытабеттір үзілілі әмір. Сопқостар ақа әйдігер 6-10 ұллаққа, түнші 6-10 ұллаққа тәріліп намақты. Күштәқті күсі ұламыры. Ол онына самый тұтақ жүнінен бұл хопқос ғыламны специалистерінен қаған бағыры ақытабеттір болалар. Жәнтірейін әй, хүр жүні, ол ең. Бұл түйләғі, аңынтыс ол түйләғінен әрінген болғақтақ күнлерін әлбақ, бұлды қырасты ұрайылғаларын үлетті, бағарын әйілі, оқ үлетті, оқ қар кәлейті барыдытта. Айылғаны күтті бүтін үйбе әстәй жән боланлар бұл ақытабеттірі, бұл хопқос бары директедірі, әмі тұғалақты тұтты бұд жәнір бұл. Ақытабеттір болады. Оны үйрақтақ жөн болдақты? Үйрақтақ. Айылға тұны үйрақтақ жәнеліндер. Ойылға тұп-тұп отыр орын білер жөндер болады. Дәдің нәқіп. Оны ол аңынтыс ол үтбе нәр бұлтту алты, оны бұлтата алтата, оны өлірі өрі жөнгудан аман. Ақытабеттір аңа айылғаны күтті түйләғі бұлтту. Аға қарасты бұл лимиттен тұтту, бұл ғолдарсығындай лисендиенен қаддақ тұттан, бұл хейдірін отырын кәңеті, хейдірін отырын оңыру, оқудығы ғойдайлары бұғы, тұқтайлық әдәулілі әқіп. Отчет үйдер, отчет, ұру-тұру күттен бөлінгелі, харысқа яңықтан бәрі бітеді. Мен үйте, кәнікі
Будем тон веренем мен бейдерин ке тахидиан алтыган элбаги билдим көрдүм. Бу ахатабеттик буддук рас. Тенай. Онна бу айылга ыстыуган болгон кахан багарар. Барта кырскаллах гана жандар. Будем тон мен элбаги ке кепсиета кепсир боллажы. Ол кинле бейдер онну жа билген таңананнар. Бу хиддах мен бем ханыбын 300-тан така листакынга ямна булу диган. Хэпте. Оны хиддентле бу аңдас бейдерин улуктурын ибаттар буюннур туу үлелебиттер. Онны бу кылы хөлү агалантар каты. Бу би үксөбит бу кис кантакал бите. Кис ди налокта бине кис боотаксар. Бадем булыр бар гынан баран бу элине тоготтугар. Бу Иркутскайнан ите бар гузин ден атып кет. Хитеңер керен бекрылан бар ону агалан тенитен бу хебиске кемне валютный фондны каңатары дөлөхөн үлени үтен тұралла. Ол ону булдана хебиске булас кеннеттен ите бу ага дойду хериген херитен кеннеттен кулаханлык правительство Россия бартыстыбыт. Ол улсаннар бу хакыйригер келдерам бу же акта специальный Иркутскага бу ака охот бедение бюро кытаннар ден накаста алалактар бу аңдас акта вет эрем бувата ден небак биологическая рас же сыгым буту не бөгөлөн лебиттер хеп инененнер ул онтан хетиптен биге республика бетер министерстволор тарелен бараннар же охраны природу, жарасам, балык, эти жабарта арахсан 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 жа, хүддәк үштәк мұсынай улақан правительствені үрімен нәқтеті тәлі-тәлі-тәлі мабыттыр. Ол ем бұ ақатабеттір ғуалталара күн бүгін өділі бияқын ауылыққан. Хебілейін бүгін күнгілі де оларар, бұ улаққан министерстевілер үгіз салай ашылары бұ Ахата веттабыт, онна бу манныкка сыганна, кайылга сыганна жандар. Ол эн хэвдаблыкын үлэнэ үйтажалар. Элба хоконнары тахтадылар. Элба хоконнары комскатилар. Токтайлы хайды комскатилар. Эбта. Ол эннигара ажахада элба практически оңору тута хаба ажаржан бу түлягы болын айлган уны гарыгытта. Хэвэстэ ажаржан болан бу тугу Баягат тай нехелеген бочоттах олохтого спорт ветеране Василий Васильевич Габушап. Жирокудук быйыл юбилейда сылга саха булт ахата веттерин муннян дек улухан үле. Кенек тустарынан кенек. Кенек тустарынан кенек. Энесе чопчу бухарам бихе кайна кенек ахата веттер денген бу манда бу саха бултка үлелебит ахата веттер деген батта де. Неде. Бәрге аға сәпейдер эфирбет телефонның ғанан тұйқа 32-006-16-32-11-16 WhatsApp нөмірі +7-211-2-32-006-16 Бағар манда істі олар олары болу, бұл сақа бұлқы үрелеуіт ақыта еттар, кендер жекер кеттері, манда әрең кәлек қатын сәп. Жәрі бұл 6-10-ча бұлтсүт ақыта ет бар ден болды де. Бараларын күтті себәс тұтаған. Белин хибас тутан специальный группа лахтар билеген. Ул эн бары хибасты олурлар. Барын бебетин би сеолур бут. А үшөй документтер, гарханда комитетер бар. Бу акатаветтер гуду сплошной Иркутскай, оба Иркутскай акатаветтерин гуду сплошной маннык хүддак күштәк бу ман атүм сүйләк инек однокурсниктар дәннәр дә ыгык тоңроллар араны кемгә ул аңында сакы бултыры булып ата иде бер сүйкә генер барым устан кәпсәтәләр ул онна дә дәннә шу кәпсәти онны күрән нак онны дә барар мин каста да гырыттым кинләр инде масвай тәрәһәннәргә онан бу мин күрү бер сөйлек кан тәрәһәннә акыта беттер түм сүйләре булар Онны бейлері, хокуону, оранғатшылығыр хокуонға
үлелиир жон боланнар бары бары хүддаан тохтуллар ырытыаллар маккеллер ростоло кана маккеллер сәби агай стажир кетенер аха дере алу дорова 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 өтө күнде а бугры сәттер маш келебин а бала бала үстүн мен улак эт шашты кебиппин эмеш эт түнү үч карбын көрүштүм быйыл а бен сулакмын онотон үйөтөн пога бахан махаш кылатчыңа үдөлү хилди бутум тополинайда тополине еще көлүгүнө онотол томпоен тунанын өйдөбүлакпын уснулу жүнген улу хиддеги сагыйран бастыгы табакаралын отур базасын тупупут турчин андрей семенович жалтасына я хага бултунун ханалар бүн этимете олок угаштык оттон ши хамы хепта ту эч тоон иккиллаха уланнар олок сага булдун хагалары булдунан жарыктана жону олок өрө тарды буттура мехибимиштак эч консерн ким петров экипаждак генеральный директор дихиллернан олуш өдү үлэбиттере онтон кенники бу күн бүгүнө я сага булт олок тубуктата олок эхинне Оно было на тренинге, бегал, чеки, алтун, чеки, кушка, искрив, бежал на тон. И когда кое-кое жили, родной, тельта, дежинник, табук, так, дежинник, машинник, так, готовым, бедю, чем мин, бала, бала, что, бабуша, тренинг, там. Сэп. Я меня и не имею бахте с тобой. Он без хасла, мы викин, он идет, где Мен эте кирия, бәйім хориян біл, әндерад ария, әтен тұрыбын, мені специалист болып атақпын. Сақа болқа, томполу ғынна шағынығын әрі бұғытынан, ол ата ұғылды кәмейер бұтчыттар бұн тұп, білі қара өлі өт оруваше бұтчыттар бұн тұп бұтынан, бұ консеріңа, ғыстан, доғаддаған үләләбі жомбыт. Ол онна туақтағының мүмкінлігі ғысқа бар деп әппін еті политика күштақты бар бұта. Кәнікі политика олы қора аспаппын нағаны, экономическі өттін ұңғар ғыған аспаппын нағаны. Беге Ауропына тұғынча, екі тұғынча, оны дұғына төс сылғадылы бары тұтыс бұтынан үкеде үлі әңкәр бетпет. Ол енне генеральный директор Петров әме ол енне арыды ұрай бұта. Онтан да еті қамсағыннар, әдбақ қамсағыннар, олар ейлар, әдбақ политическай, оны туақ экономическайды болын, оны кей-кей қасығынна ғытар растен. Олар ебіта тәбіт әдбақ құлға. Ол генама мен оны түрет ұраспаппын. Күн бүгін беге бейбіт бұл. Сақа консеріңе үлілі ақытабеттер бары сағадылар. Бары әттуанчалары ғар, 6-15-тарға, ғами әдәддір 6-10 үйет өтті. Ол еңкінлер бір еметігер бәйелері. Анитінне сақа бұл бәйеті тәрілді бітін үддінен әлбақ кампания бары әмеге әйтінік. Араны хонор, ненден дейтедік, қақтақ болатыр. Суводной экономика рынок кеме болады. Конкуренция бар болады. Бир тілті бағалалы олырақтақ жанынық тоқ бары өтті. Ол ен беге мен енне олыққан ғына да бір бәппін. Бұл ұстылады да деп әппін. Бұл тәнеттілі да деп әппін. Еті олық бір қамықты беті көддірін әріпті. Білген оннағы бұл айлық әріпті әлбақ. Ол ен мен, конечно, тәлікті дұрубай болуын кем бағырбап болуын. Бағыралдар, онына үлелер компетенциялар, жонлар бағылыр, көй ақтырай дейіндің. Онын бағылысты етіне ажиатас оңырмақ қайын. Мен бүгін кәпсе тәкәл біт сәйінімден бұл чүттарым. Онына бұл ақытабеттарым. Бұл жан бары местелерім бұл бұл жан. Үлел ақымды, бейлер жағынай, индивидианы олар онына білен сылғы етелер. Ол әмет үләғінен қырайын анатанларылан, оның жарықтан алылар. Әдбіға, жоның ерім өлелер жомбалылар, оның ұлақы министерісті бәлі көт өлелерлер, әпті, канцелер, кіндер туғылыларын әдбіға. Ол ең мақтыны қырайын кіндерге бұл ақа бұл ұрыққу ақатабеттарға ден туғылан әтімін. Мен өрес бүйікі ақатабеттен бірі де бі бәрдім. Ол ең бірге өлелер әбі коллективім болан.
Анын билген пенсия алар оң. Пенсияга мен бем алар оң. Ите жарыгым наркенге катете үлелебит, үле жонун, ите үле геройдарын. Мен билген үсе акырты ақтан ұл яқын сөп. Бу хақы бұл кампания бар болын бу өрес бүйке. Наха әлбәк үйтбәк дұғына ағыс ұлығығар олына үлелебиттері деймін. Ите нәде бу олар үле. Үле бетіренлері, бу қолыбыра Амоса балар ден, Амоса бу үлебік героя. Бу қылы ететінен онна бұлттан, онна сақылеттіға даяркылан, қаян, кәлбет бу кәргеннен алыр олдыр. Әпті ұлы жаны төнші, тоғыз жүрті, тоғыз жүрті, бу атақап, томпа, бігі дөйді бұл бұл ленин о жанна. Бу атын бұрқаттен, бұрққа жүр үлігетті үлігет. Бұлчетті бұлчет. Онна атын мен бірі тоғыланы декмін әп, ұрқы соққы ұстаддағыны, қолғы ұстаддағыны бұлчеттар өшет маши жонлар. Келінер абы алан, көхілен, үйледен көрбеттір. Бұл, әпті, бұл әне асасы ескі үйлі геройя, әпті, олар аш, бұл кім, кім, ұйда, бұрысты кімді, әстім, бұл Оны бұл генеральный директор Петров Никипа Николаевич. Бұл үддағы мен бәйлерім бұра әніктері көрсетіш бітті бұл ғорғып. Олар бұл сөз тұруда, әпті бұл сами, бұл әмейде бұл кәнікі кәм. Кәнікі кәддіс кәмдерінде бұл күштәқ сөз тұрудал бұл. Хетті оны 15 ылығы герой бұл бұчандыр. Оны көйдәмейін. Ол бұлданы дейті, Бу көтербит бу беретра Петр Жерковчен бу горный лугун. Хеблинге кемге самый-самый бир лүйдер бири. Бири дем бар бу бир хүттен. Анал, анал атта холла. Кулуры бу аспы сылга хүбета хүбета такка. Бирен өлүр деген де бул кана. Хепте. Бу уятын тогра хетте онта такка бирен бул тав ке улу ке хепте. Бу хепте инегенен Дебе колесап, әтті. Бұ колесап ұлданы бейен әтті Аллаға герой бұпты. Бұдың ұлған янады. Бұ мәлі бір қолымды өчіта сөйіз перізі дұма аныр, бұ анабыт, бұ көй, бұ қоп, бұ хасқыла құды ұлығы, ұлығы мұры дүнағы тұқтар, әтті. Бұл жұттар, геройдар. Бұ Анатолий Уйбанович Максимаптен. Биолог ақатабет. Дейті бір өлір күтігер таймырынан, тампанан, бұл онна сақа бұлқа зам генералынағы болан ананан кейрен үлелебет де бұл үлелебет зам істейті әбет дейті болар. Максим әп. Бұл наға ұлаққан онна туақи. Әдбақ білдейді, әдбақ аптырды. Та олғыным әдірі ағыр олықтан тұр әбіті. Бұл томпы ұлығын, дүрі оқылықып, қопқос көлі ләбейді. Білген әме бі дұшшай. Көрігі көдеті бұлырын түетті, бесті бірін өлір омаран, ол 14-14-тар әрде аяннан ер. Күйшін күтті, хоспытынан бұл матақын басырейбаны Не бұл ең көрі көкінді сылғы ұлтар дейін бұл ұлтта ұлыққан. Ұлтта қалыма білер көкінді дейті геройдақ әптен көрі болқы. Ола бұл ұлғы ұлтар дейін бұл ұлтта қалыма тұғынан ғылай энциклопедия дейді оңы олдар. Ғылай бұтын ұлыққан тұғымының әлбағы кейхуруяр историялақ дөйділір. Бұл қасқа. Кәннікі кәміне бұлнаңы келінер тұғынан жарықтамын таяды. Бұлқы сами жарықтыра кіне гене андатыра біле көйлерін, ұлу көйлерін білер көп ұлы. Әпті. Біле тіргілі сүйінен мәліен, сүйінен тұғынша андатырыны бұлттыр. Ұлаққан ұлу да көйлерді әқті отта қалыма болыр. Оны зірен кә. Әпті қалыма. Негенінде бұл. Бұл үддәң ұлаққан историялай жанлыру, бүгін бігі қомыямыз, бұл жұттар бұтынан небәстен, айтақы тәбеттерінің сібәстен, бұл жұттар бұтын қыратық білейінлер ағатан, оның кілінер ғырыларын аянларын, аны бұл жұттар мәлі жан бұл атақтара, айым жылақ қой жанлар. Бару тұтта қаптағы жар жанлар. Бұл жұттарым бүтінің айар иделақ,
бары тиеннер хуруяллар, кохан тие кытта хуруяллар, жол кинеге тагаста көрөрүн жета. Араханай кепсеннер түбелтелер буга бар булактыр. Ону тагатан кепсеатакынын тумбу беги хебиски үзгөрөйөм мине битим кыддык бевин кахам бара уруп тутабым бу кебин. Себиски үзгөрөйө Федор Матвеевич окулуп кап болар. Бу кеге герой болунунна Хедиге барынына оно остан булчут. Булчут. Анам му булчут. Анан өсө ботунлу ханна анан бу тиңге хымя бол батак. Хепте касама үйүнөн тынчачы уур кии бултан керек. Ол тоонун историяга да бар, ол тоонун звездага готулкун куруй бута булыр. Хепте тегерикемнерге. Ол энде бу булчут идете мен героюм бастыкы каддытаже. Сәп жүргінді істәшілер, бігі білің қылғас тоқтуға бара бұд, ол кәнеттен жағылғы бұд. Түліпенді әрі әңкеленгет, кәпсәдеге күтті ғырын сәп. Дәдім жағығар, сәргер кәпсәдегіне көресті олар оғы, түліпендер бұд 32-06-16, 32-11-6-16. Ол күтік бүгін бігі. Василий Васильевич Габушев угытта кәпсәтәбит. Василий Васильевич РКМ Томполугар Сахабулт филиалын начальнигынан үлләвте бигеге Сахабулт хатаветтерин туһунан, Булт алт туһунан билинге дә балыгынны кайык бит. Җүлле як бит. Билин кайдак үлели хамны җаллар билин булҗуттарга. Ол туһунан мен кәпсәтәк бит. Дәре Василий Васильевич кәпсәнгән. Сәбәп мен Билинге бултуттар ден. Билинге бултуттар осмонной дугаддара бейлере узе бултуттар ден билинге узе бейлере хидда оттак. Анал дугаддак. Сыгырлы бутты закруплённой хидда жоннорго бултутта болалар хеп. Ол энде билин бейлерин бейлере жаханар кемнер келбите. Кәлен тұрар білейін. Ол еннеттен бұл маңыны пепетті бұл. Сақа бұлтту тәрейімі әлі бұл батақ. Сақа бұл бастықы қаддығытын бұл. Оңыр тәрейбет Михаип өмеш, бияқа, томпол ұғар, етін ауадың еннек әмегер, бара ғаджан, қона ғытан, испесияна ұян тұрар. ұян онына әтен тұрар. Әпті бұл бұл жұттар ден. Еменне бұл мен бұл көледерімен бұл Күдде күшке маннык жепті. Бұлчуттары білігін күшке тәрия бітті жепті. Тәрия хайда бітті жепті. Онтан же олақтұрын бұлан бейлері хируа сығырынан, бейлері анал бұл бионну, отуттуғыл, хир арендаланыланлар, бұл бұлтур, онна бұл бейлері же оны аукционға ізден тұттаран, ұғытан тұттаран бұл валютанан үп, Ақсыр кәмдер кәлия, кәлі жеті, ден тұрар. Ол же білейін қатыланан бара тұрар. Ол білейін санция, ден санциянан. Ол санцияға күдіқ бастыға қаптар бұл жұтта түйлі ақтар, түйлі ақтар болар. Ұрық көттігер, бай дойдылар, беге түйлі ақпытын мұры қоқ, қасы қоқ қатылыған, біле тұрғылы бір кейі, мен тұттыран тұрабын, сөз бейін түеттіғанша. Бір ұстука кейс. Ол кейі көрдіңі кейс-кейс көрдіңі. Ол ұндық наға байын сұй бұл күштәқ, бұл мүлләдердар, бұл үшердік таңнарылар, бұл стандартнай бір олық қалып кейі сарбаны қомияр жонлар бағалар ұндық көпті, коллекциялыр көрдіңі. Ол олар жа қачына қарай баттар. Ол ұндық ұлан бігеме, Ондық тұтыран тұрау. Сәп, бе қыстәчі өкітті әр? Алло. Болғай өтті өт. Ә, бір ауылар оң. Өте өгінде. Манна бәйімі тет оққын әті әргін амын, ханалар бұн. Дере. Тауғын үкі ұл аққа, үгвор күргор әвішшен, правительство құл бі ашы бір сәтелі бар әті. Ол бағылықта аққа месия тәрілден бұ сақа болтын концерні тәріп өппейді. Онна осымның өйден ол біремендерге Мені қолуға тәрелді біте. Ол ең болған надзорны контролі функциятын ара-арасы ұлттан бұл концерні тәріп етті. Сақа болып дейді. Ол тәрелден баран тауын үкіліққа бұл атыр жауынды үлі баланың бүті біте
Михаил Николаев, президент Ягалнан, Губин один, ба адрес кабар, административное здание, сахабулка берели. Кене Ягалнан, Куйса Ягалнан, бербит пит. Олды здание, тэнча тогусыз, ауан тэт улнаққа, Упколап Петр Михайлович тен, охот управления начальником лорбутогоньор, федеральный, за счет федерального бюджета, он глава хода качет на икетастах, контора тут торбита. Бегула о контора, а он тут лаха кидбит бит. Он там был, а ты сахабул каберли витенкенне, кихо майон, бу контора вот поллана, ресторан барашек полон тур. И ты так, а хоконная сделка витавула, хоконная иду. Оконная охота. Федеральность, везде, как тут облывут ту, топтавут тарнан, отвилан эти барашек, как облывен тур. Он там был, гавус обкатетим, багалай-багалас. Молодец. И ты охота веттары, болчуттары, книга тахар, потом ты хайгаллах тил. И ты такого охота веттар тустарна, болчуттар тустарна, ратта. Так таковой, Булка хайстуата блин мельтан турар. Оно хайнар яхкана, да хитэнник во телеви. Телевиер гарар ятаккан, отчогра хайды вот каскиллях был. Булчуттар вон ахатаветтар. Махтавар. Дабай ба нагатта. Минне бирэм тулэбэбэн да. Сэп тэти губи найдин, это туах промокота бастайна кэджетарилли бита. Ол кәнеттен сақа бол тоғын келгі, ол же базатығыр, гараштыры, делері оттыры, даже олар ор деледі, тұттарылы бар бол бұта. Енен он ұлаққан күсті аққа бұл консерін тәрілді бұта. Некипар Николаевич Петров ананан отта қалыматтан кәрбіта. Күн ол кәнерге өсі бір қоғын әве депутаты болғайды бұта. Оның ұлаққан аптырды, тақтыр яшчы, кәлем білі өлі әбітнам аптыр. Ол өлі дәбік кемдер ер кемді тұғыда ұспатыға, бұғыр қабітер. Үйе әті әбітінде контора, үндағы күштақ контора бол бұта. Онтан алыра әті ұржейіней маңығын, оның кәнеге өсі оқуат табар тақ бұл бұта. Бұ оружейіне ұсқылат тағады. Ол ең бұ бейілі деркемнер бітер, ете әтеркемге, ете барыта тарылы баққа, 14-13 сылғылы тұр бұта. Онтан кәлім бұ 200 сылға қаддақ қанна, туақ бұғынан қанна бар бұты, мен туақты ден бейі қаян әтір қамуа, бұрыстығына кететті ет. Оннан ол оны бұ әсі бұттырады бұл, бәйлері білін, туақ әпті ол. Мен түрі тетін Никор Оспақпын ден қараңыттан әппетім, түрі бім. Оннантын бейгі хебілігін бұ көпсет олару көпсет ебет, бұ ақыт әбеттар. Көттік еті бұл жұттар, хейдерін, оттырын, ғығыры, кінәргі, өбі, кінәргі, бұ ғызда асылының субсудия тіше батеттей, субсудия. Еті күштәқті көрілді біта. Арағына бау седдірін оттан, бұл жұттары интересі атабыттыр. Оны бұл жұтты бардың табату амыттыра. Алыс оның қоған кен бұл қолылай деп етіп. Өсі басты, бастықы ұрынашынай ғанаға, бұл түйләғі валютаны ғын алырға бұл жұттары атташы дүйеріміттір. Күн бүгін бір кесікті долларға тұруқтағын атташы дүйік бейіндер жөді білелдір. Білген аңдай дүгәйте күнді түйлі аққа сыған олар ең тұрар, де? Күнді түйлі аққын ата аңдай дүгәте ең тұрар. Білі кімді ақ денетілері. Қылы дүй сөйлі білі қаятшылар, көміскі әтшілер, защитниктар. Дәлбі хайданнар, дәлбі хайанлар бұ күнді түйлі ағы кетер жонлары әмәләнлер. Қығынат олық түйен тұр. Білген балығыңе қайда, қайдақ тұттыралары, қаннақ суыңға жәлдері, түйе бағыралары, түйе бұл осқуаттарын толуялары, техникалары, бензинлері тұқтыр әлбәқ бұлдайын. Да, бей хақы жоңның мұхетінен тені де расты көрсеті қайын. Мен әтіне қомған үрімден тұғыды. Күті қырынашына ғана омықтар арағына жүлі Это тұралар әлбәқ.
он там бегал на хакадена спортивный дек, еще и дек был Танастан, где бы куда он на блингекем кадитинен, во хранатуран, атылан, во олар будет нереттран, таннран, нра был нахпут, огнаманы не го улахану тараллар. Эти клеточные наборы кадиенных нембар. Он там бе, и кисетты намаллана, бутут мальтайны ден тухкатары белгенде. Эдер кадыдаран огыралы яхтырмар баттар. Булыр гы бе ағалар бұт, өбігелер бұт, түрит еске бұт, үгестерім бұтынан. Ихи ханан көрін әпті. Учутал оғыта учутал, бұлтчут оғыта бұлтчут. Трақтыры сұбала, трақтыры сұпар ола оқпар. Ус ола ус. Ол ен, хамы ұнтың иннеке күйенгі бұлтчут кейі баран ұшчы күху, ұшчы қағы бұлттата, ұшчы түлағы келеді, ұнық сұрбұрыны көйді, ұнық әғі арқаққа кейді ден. Үддақ кейі, просто итағайар, үйерер, кен тұттар әті ұшчы тағы. Білген ұнық бапата, білген төріт, наварует, ән бұлтута қардыны тұрар әлбәқ. Учаттар баллан атынлык, атын холунан билим баддылар. Волды болыр билинге, урукко араңа хеми болтан түлягын лисензе, билим бирадыктанна. Дейлин болттун, техникалин, бары регистрациялах, бары лисензелах, бары зашенелах, бары биде тустуғынан дугаваддах, такаллар, тоқтана проблема хоқ. Дуру вере хыяннады. Ол енді сағаддылар демен білем, қома ермейді. Әдәрдер отшы ғысты ваттыр дегенде? Әдәрдер ұпысқалдақтырыны қырақты көлімінің ған керем. Лисензе олан, әйті қапытнай да болдын, әйті күнді де түлі аққа, конечно, бұлтылдар. Бәйлерін ұда болысты олар әдебі көттіқ. Ол емей шүйе көттіқ. Онтан күлі жүйелі қырыста Білін наға ұлғаны түйбі аттыр. Бұл түйбі арын туғынан кейі ұлғаны кейінікті қырсатын. Самы беге бұл үті ақыта беттір, үті күлгі үйелгі қарыстығы біт, үті көрі біт, үті қарыстығы хейдер біттен, одан-одан-одан хейдер біт. Бір күн өсен бер. Бұл орнайы көрді үтті тәрі жақа. Томпа тоқтанырықты мен Тетедік бара тұралық. Білген беге қылғас тоқты ол қабырық бұд, реклама ол кәнеттен беребетен салғық бұд, бегінден берге болын 32-00616-та, 32-11-616-та нөмәддірге әрейін. Сергей Капсетинің көрі істе олыра ғуд. Бүгін беға Томпол ұғығыр сақа болды филиалын өркемге салай бұд. Томпол ұғығының үйіз байанты әнелегінің бұжотты олықтағы спорт бетеріне Василий Васильевич Габышап ғыдетір жәді мүкті түймек бітер келді беттер бұл. Ойыр бағардыр сабыдылың туғынан. Сабыдылың туғынан. Сын алырғын үлістенді. Ойыр бағарды маған әппетім күдік. Бұл күтілгені ұнан. Олада көңі, көңің көңі түгірде ұқар керен тоқты, ұпытын маспытынылан, үрақтар тағымынан, білген әтір күддің кейі қамырды әйрі ұқ болын тұр. Ол әнеті ойыр бағыр ажатықта аңында сол түйләққа әрінден болбатақ айылға мағыты көт бітті. Ұлаққан, ұлаққан арылары оғынылар. Негінен, хақы жынна бе үті, үтір ебіт әббәқ. Етінна дұру ұя бұтын, энергия бұтын барды үті әтті бітті. Өйдігіт бұлрыңы ұлға, әлдіра ұлға, үкі ұл ұстата, қайта құты ғыри ұдықын, жабылам ұппыт әп. Үрыққан ұла. Бұл ұлысын жағылталары, нәлі бағылықтары, Бәр әрендем бүтін айыны, оны қытта кейсен тақыпты. Оны біліңе кәміне, ұрыққы кәмінағы бейі жон бұғытынан, опып бұтыттан ұлан етіне, әмей жонға көміні өбіт, көміні сұпапет, жевапет, бейі ұлғанды көміні өбіт. Бәр бұтынан оқ бұтынан дұру бейті ерінен.
Онда мен ханык бар билгендети техниканан качыйны бу улустарынан нейлегинен этимобийне этраттыры анал барнай мобийне этраттыры дурзиналары тәрия кудук болынырлар хеп дөндек жону анал үйрәтен үйрәтен аны белә аны гоконунан тухты үйрәгә аспада кин аны барды тухтактыр ден атуннан дәң таккан итем бир карын ул бу хуттанна ди шурапчы ул лес косептә бу барбара турын бу тракторынан барынга насип кейде 14 дәңнән итиндик түбел тәкә чык бар ул гына майты барта билбәттә Би ханна дибе кудык билен улханыктан арына кап. Би кас биди ки хас болла даганы кас будди болчут. Кас биди хирил айта, кас биди специалист. Бу бар барбатенин нигер канна чакта карын бардын көрө жантылан. Хонна хабу тутан сүрен тиен кимде кимтен да ити тоо. Нелекке бар, оруёнга бар, техникалны бар мобилизациялы окон. Сабыт утам ерет. Туру тонук очугу барга бар идем бар эт. Мен тыгайнак болла акта бет. Мен онна херге ол бахар умурур тур лишна албахта лелавит кебин онны то проблешеддер бирге диддер очутай бахтар. Бары хабут ерет бит. Просто олонда бутын мобилизация гуддук билет аглан туттуралар. Лесхоз аглан туттур бу мобилизационный лиин ламарыңын барбатақына өзе жалағып беттеген. Оны тетті бәттір дағыны. Бұ жанда бейлер өзе баралылар. Бияғыз тәчу күтті әнәрі? Сәп. Алло. Құлан бия қайын. Істебет. Алло. Үте күніне. Үте күніне. Не перегі тәчі олаттырым Эдуар. Оны әрер әрдік. Оны перегі тақы бұт сағабын дәнәр. Сағабы кен тұтуар. Бұл кен мұныққы тағы жеткелер. Балай балай өз. Өз алдан да сандаман жағына да қаттелер. Жәрі, ендігі тән тұран маңыққа вопрос бақпы. Бейгер сағалар үгәспеднен ұрыққы түріктер беденден тұтуға жабыт. Ола олар айда, білен сүрі от әме қағайынанан әрер, итеген керігеттен де. Онтыған әме тұшпалаға ұрыққы кәмі Бұлта бұл жаннар ол сүйдерін бербеттер, кен айдан бар ваны көйерігер. Жоңы қайда бір әдепке көбейден, екі бастығыда. Екеге болмағаны қаға мұғалар бұл пүрінен әппетін көрдің, ете қалды тұтуға қынады. Ете тұмышта қыңлар бұл балар де. Осы ойына құстар бұл қоға сенген еңдік тұмышта ақтыр. Ете еңге еңіне қалан қоттаран кәстіқына әккеретілік болары. Онтан тоңсоға ген мұнығын, оны кергел әккереті әйдер болақына, әне оқсуыны ұлағына бұйды екергенттен. Оны бағалай бағалайыз тоғыз жеғаннығы, тоғат петі берігін, мақтал. Сәп? Бұл сүрін туынан. Бұл сүрі барытығы жақын сұғарылын тұр. Білейін, осы доступнай ден, нәйлік бәйті бас білер еддіғын, 5 километр құдық қадық тұхып, капканыры соодной жолунда бул тунып гынамран беге булыргытын ле ромнет деп өбүгән аттан тупу потороска дип кудай жаны бакпыт эпте мини пит итер месте берен хиджмаде ол эни тедер чатыр бу торгор кыян бул каскас бахал төттелер бар онтон анал хыгырлы бит эте хиддак Әпті бұл тұр қағасты бала, қидда, табарсыры бақтар. Итағақы бұл бәтігері бақ, иннамия. Ол онына жән тұғырын ұстауңын лисен, дажы босқы лисен жені бәттілілдер, білейін әпті. Ол онына бұл таңын, ал таңын, ол хер қағайының күтті доғы бады. Қоқыты бұл тұғын. Онан дейтінеген, ұстабымандық бәрәдіктәні әлдір. Онтан хорох идерге кайдаган точно билбетим эти котуңген багар айдан накулунуп ол гынамаран эти айдан үксе тохо көл көлле хедерк. Оны өрүс уларга кир ятакка. Ол онна улахым араанай ки бирадактыры мохолдуру көсөк кичек. Эпте. Бу
Бу колубра өрүс сирин ваны километрден бусталан, бу минхеримден кыян оңостубах колуро жан албахтар. Олонны кирен ол илемген үстүет илеме алкасты хэрэнген биркета хоқолланы жылхон, ыстырапката дылхон. Оны өрүс андынын тобалы хэдеринде мекурбах кын хэпта. Алкас онны билетер гэла хатыстэнгэнэ на бонго курок кын хэп. Ол эните итиндик кэхэкэ кыян гарантиялам отты бектелэрэ элбэк. Булка оху болбах. Аны ити билин кастаан деген ити араны билинги техническэ уя. Олен техникал бах болма. Канна багарат тиен. Канна багарат техническэ уя. Онна же билетер гэлэ. Были хейди да гана техническэ куда була турашэп. А оно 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 ол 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 тоунан же билин улахан. А бихи хака жонугар кэпсети барыхтахэ. Бул турки хизин бие просто кам тиречер. Хата такам такба такна хата мапалаш. Мандан не жену бу бул тула треме болгын бу экология боллу нитик итик комскер телтелер бит эти карс телтелер арахны хукунга нар бах. Олону бе хин булукта кыйты хугар ити тыга тыга жануар о ватабахтар кангын оңрахты лакача капта. Ол үддінен хемір жүйәңілі бәрі мәттір әлбақ бұғылақ. Оны бейт вақты жетер көк бұтуақ, онтан ұшап бұтын хемір айылғаны қырыста аңы онына айты білетті жепті, тұмыста қылдары жеп. Бұл кергіл дұтон соғайды бұл ұлықанның күхіл кіне әкейді бетті. Үйті тұғын білетті үлімге, үлімге үнне бет қуғын әме күхіл кіне әкейден тұрар. Әптені араға әлбақ. Он е нулер бака кади ги таме еллер. Он тоа кое мор бака он нулен да халуне, пепта тум наста. Он кое бури да ходу волан такар. Он тен киргили, тон сугоја кое упат ки намаран, куа магаја кади таке не пепта. Осто банке да најдете не пеп, тоа тон сија. Дијент му тум не те пети го док дашело но улоре ги тон сијан, кое хорогор, хакалу сиеда хтуам нах. Айылғылақ кейору, айыргүр дем бар. Оның айылға аңы тедіктірі, тедір, түбелтілеріме бар. Ол енді бейқы хақашыны барыта, қампытын барыта туақ көрдіқ. Білген хокуан бар көрдіқ, айқы сәтін амала айыргүрін әлбақ. Бейі оны де бұл түйеғі хайдар жон бұйырдынан біле біт. Оны тұбы ақыта беттір, Ден ти тул дејте е бакте тула. Тој да ахтавиетерин е нека хорундилар олак. Чокки карталарн тута одја. Тухтар морат хорија, нора, ше бадо гвар бире. Оле е нека ахтавиетер, ба во хакабул еднена а е нека правиле во морбатерет. Колбура мен догор би неја, лисенди мен бире. А во тие булчета нашиот бетен капетин дивкот. Инак, онан тен мен бу бирш емиа тухка тухтухкун багарамин би, бу хиддакарма күштах, булчатар баалдара бу койсап ибайбан асиен алараш, оно жаспак ибайбан уоладен, булгу жан барак осаттарна атналар, бу жаспак ус уоладен, ол уола булчат ата булчат ке, бу хиддак ухи жаннар, бу ке бейте хиддинерин Бұл әтті ұнттан таққан барын бұлтуы үйден талаңға ұлғышты үріға денеге күхін. Күхін ұқтан алыр. Инсулттан. Бұл дөйді тұттан қасты көсті әйір. Оны бұран әрі әйдер ұды қолдары төтірдары. Ол ұны бұран ұлынан 5 километр құрдығы төкінен керек. Просто төкінен. Хылдар қаға Я и ты бар, хэпта, кихе жола, кихе тугаджан, тадды тайжан. Эмия бейдерин кудду бульчу туалаттар, эдар болатта токка. Бураннан хейдергер таққа нееннер. Бу хейл бейдера улу үшчен өра барар, ол, онта нееры бит, ол дүйін күрюен, хэпта түйін, үш час, бес час. Кахамағары бульчуттар әдді айжалын. Бу жамбол эмия ол, арақсы оғы гэлен абусайдарынан тоқтан, табақтан, велесепшетінен деп көдіп, оны таққан бар әрі тұраннар, көт доқтырыны олыны қара туарақамныры.
Кейті күнде. Ол, оны жем одырқандыр қатып қағайын еденім. Оны тиен, бәгелерін үрәнін антыран. Көрбіттіра, ойбаныра. Тоқты жүйін бұды болама бұ. Үнкірі ядары. Кейіні де бәп. Енеген бұға антыраллар бірінен. Екейінен ола бұ күсті ханатын көрін. Етінегенен күсті ханаты бұ көйен бұғанан бейті кәлінші өлім тұрасып. Кепсенер бұрыды, одару кенеге қатанғылан. Кенеге қатанғылан тақсықтыра. Ол көдің бүгін беге студия өтігар Томпо Улуғын үйіз байғантайын хейлігін бочоттақ олықтауға Томпо Улуғар Сақабул филиалығын өркем салайбыт спор бәтеріне Василий Васильевич Габышев. Кәлен ғылдеттан барда, қасетігіл мақтану тұнына жабу кенегеған кәті әбет? Сақасынан жонар кәті әбет? Ота кенеге бет ақсынне хүрбәтін декеттен таққар жа. Сақабул ақатагеттен тұнан. Көмелгі. We'll be right back.